Allahumma adkhilni wa liwalidayya jannatal firdaus bi ghairi hisab. Nah, itu ulun, asa ja ulun pada ungkapan pian kalah. Doa itu ulun dapat dari guru ulun. Ulun punya sanad muttasil itu, ulun sampai itu. Memang di sidin biasanya di dalam kitab fikih itu ya nang Allahumma hasibni hisaban yasira. Tapi aku dapat sanad dari guruku, jar sidin, ini doanya. Sebab kalau kita minta hisab nang ringan, itu manggetar jua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma iftah alaina hikmataka wansur alaina rahmataka wa dzakkirna kulla ma nasina, ya dzal jalali wal ikram, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Faqad qala radhiyallahu anhu, adapun martabat orang yang khawas itu, maka yaitu taubat daripada maksiat yang batin, yakni daripada dosa yang di dalam hati, yaitu taubat daripada ujub dan taubat daripada riya. Nah, ini taubat orang nang khawas, jar sidin. Sebab taubat orang nang awam samalam taubat daripada dosa zahir yang dilakukan oleh anggota tujuh. Nah, itu, ini taubat orang awam. Anggota tujuh sudah kita sebutkan. Pertama mata, kedua telinga, ketiga lidah, kemudian keempat tangan, kelima perut, keenam alat kelamin, ketujuh kaki atau betis. Itu anggota tujuh kita nang bisa mendatangkan dosa bila salah menggunakannya. Itu tujuh anggota sumber dosa zahir. Adapun urang nang khawas, jar sidin, ini taubatnya daripada taubat batin, nang ada dosa berkenaan dengan hati, seperti ujub dan taubat daripada riya. Ujub ini lebih halus daripada sombong lah. Yang mana apabila hati kita lupa terhadap kebaikan itu minallah, maka itu disebut ujub. Setiap hal lah, setiap keadaan, kita jangan lupa bahwa semua itu minhu wa ilaihi. Semua datang dari Allah dan kembalikan kepada Allah. Jangan singgah wadah kita, jar guru, jangan singgah wadah kita. Minhu wa ilaihi. Semua datang dari Allah dan kembalikan kepada Allah. Sebagaimana firman Allah sudah mengatakan, Allah mengatakan bahwa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, kan jelas itu. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kamu dan Allah juga yang menciptakan perbuatan kamu. Kan tidak ada di situ kitanya. Jadi manakala memandang kita itu kebaikan datang dari kita, aku nang basidakah tu dia, oh iya. Nah, itu ujub tadi, ujub. Ujub ini dosa besar, dan menyebabkan amal kita kada tambus, kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini dari segi orang khawas di sini kurang taubatnya. Nah. Amun kada mengaji ilmu ini kada tahu, asa iya haja hudah, asa banyak haja hudah beramal. Kada tahu amalnya kada diterima oleh Allah Ta'ala, kada masuk di langit keberapa itu, kada tambus. Nah, gara-gara ada ujub tadi. Ditambah lagi ada riaknya. Ya kakanakan tuh arai dengan kebaikan. Nah, arai kan, riak tuh arai. Amun urang kada banyak, kada di tangah urang banyak, sidin kada manyunat sembahyang nih, kada sembahyang sunat. Amun di tangah urang banyak, maka nah, apalagi dan nahap-nahap urang nah hadir saja tuh, marajin banar sidin sembahyang sunat. Ini hati-hati jua pang lah. Jadi riak dan ujub ini tinggalakan ja sidin. Dan daripada kibir, sombong. Nah, kalau sombong ini tagana pada ujub. Nya zahir pada kalakuan. Kalau ujub tuh hanya di hati. Kalau kibir ini nampak di lidahnya kadang-kadang dan nampak di kelakuannya. Tandanya, ujar guru, di ucapannya itu, urang nang sombong ini adalah pandirannya di atas. Gitu. Kada mau kalah, kada mau handak di bawah itu kada mau. Nya handak di atas saja, handak melebihi urang terus. Nah, jadi wajib taubat daripada kibir tadi. Sombong. Dan sombong ini inya menolak kebenaran. Dinasihati inya kada maasi, sebab inya parasa inya lebih baik daripada nang manasihati tadi. Dan bukankah iblis dikutuk karena sombongnya? Iblis dikutuk karena Ya, karena sombongnya itu. Dan tertulis dalam pintu surga, anti haramun ala kulli mutakabbirin wa bakhilin. Itu bertulis di pintu surga. Ujar Allah Ta'ala, engkau wahai surga, kuharamkan dimasuki orang nang sombong dan nang pamalar. Jadi kada bakal masuk surga. Siapa haja sombong, siapa haja pamalar, kada bakal masuk surga. Karena Allah sudah instruksi kepada surga. Surga diharamkan dimasuki orang yang sombong dan pamalar atau ingkin. Atau apa lagi? Kada titik banyu digenggam, jarang. Pisit banar mencakut duit itu. Ujar panitia, kita handak bamulitan, barapa pian manyumbang? Aku, jar sidin, kaya tahun dahulu jua nu ai. Pariksa ha di dalam buku tahun dahulu barapa aku. Bukunya kada tabawa, ujar panitia. Tentang tahun dulu, tahun ini haja ada am siap nah udah. Kada, jar sidin, kada sama kaya tahun dulu, kada ai. Pariksa ha pang nu, jar sidin, paksa panitia mancari di lamari nang tahun dahulu, ni acara tahun dahulu. Jadi bagus jua lah catatan tu, jangan dibuang-buang. Diabadiakan itu. Setelah dipariksa, dibawa pada bukakan, jar sidin, nang barapa. Nah, ujar panitia, tahun dahulu pian kosong. Nah, ngaran haja, kada umpat nyumbang. Ya, kaya itu pulang tahun ini aku, jar sidin. Ini bubuhan calon kada ka surga tuh. Calon kada ka surga. Kada calon surga, kada, calon kada ka surga. Sudah mauyuhakan urang, maugai dalam lamari. Kada parai pulang. Parai, jar sidin, kaya tahun dulu pulang aku, jar sidin. Al-bakhilu aduwwullah itu harus kita camkan dalam hati kita masing-masing. Kikir itu musuhnya Allah. Walau kana aliman, sekalipun berilmu tinggi. Nah, khalifan ibadat, tapi dia musuhnya Allah. Kenapa? Kada mengikuti sifat Allah, kada mengikuti akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun Allah Ta'ala itu luar biasa pemurahnya kepada kita. Kada diminta, diberinya kita. Adalah pian bahari minta, "Ya Allah, nah, ulun dudukakan di majlis taklim," adalah bahari minta? Ada, ada minta. Nang ada jar anggen minta duit saja benar ai. Allahumma ya Ghani ya Hamid, itu aja. Banyak banar nang dikasih Allah tanpa permintaan hambanya, dikasih oleh Allah. Itu kepemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ni benapas aja kada, benapas malain oksigen kada kebayaran. Kalau Rasulullah ajwadu minar rihil mursalah, Nabi itu lebih pemurah daripada angin nang bertiup. Itu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini masalah sebenarnya masing-masing kita aja merasakan masing-masing lah. Mun ujar Profesor Habib Segaf Hasan Baharun, ujar sidin, amun urusan ibadah nang lain, setannya satu aja. Puasa satu, zakat satu. Amun urusan bersedekah, 70 ujar setannya. 70 hantunya jadi nang mahalangi kita nih supaya jangan bersedekah, supaya jangan infak. Jadi kawa mengatasi 70 malahan hanyar keluar dari kantong tadi. Mudahan Allah menolongi itulah. Jangan ada pamalar tadi. Jangan ada ingkit. Nah, wajib taubat kita daripada itu tadi. Wajib taubat daripada kibir dan daripada jar sidin hasad, pahirian, padangkian, dan barang sebagainya. Mudahan Allah bersihkan jiwa kita, hati kita daripada itu tadi, dari penyakit-penyakit batin yang berbahaya ini. Dan daripada segala maksiat yang batin yang telah tersebut jar sidin di dalam bab ajaibul qalbi. Nah, segala keajaiban, ajaibul qulub itu keajaiban segala hati lah. Dan pada bicara muhlikat dahulu itu segala yang membinasakan, segala yang membinasakan. Kalau amal kita banyak nang membinasakan, nang banyak nang merusak amal nih. Kalau dosa kada ada nang merusaknya. Kecuali taubat, baru hilang dosa kita tadi. Salasun muhlikatun, tiga perbuatan nang dapat membinasakan, ujar Rasulullah. Suhhun muta'un, kikir nang dituruti. Nah, bahkan diwarisakan nu anak buah pulang. Enak, manak, masukkan, masukkan ke rumah anak. Itu di hilir tu bunyi urang bepintaan. Masukkan ke rumah, masukkan. Assalamualaikum, jar. Besunyi, besunyi, ujar. Ada nang menyahutnya, inya urangnya bangun berataan. Itu binasa amalnya. Bis. Wa hawan muttaba'un. Hawa nafsu nang terus diituruti, hawa nafsu nang terus diikuti, itu adalah membinasakan akan amal, membinasakan orang yang memilikinya, binasa, celaka. Wa ijabul mar'i bi nafsihi, dan ujub seseorang dengan dirinya, merasa dirinya baik tadi. Dia memandang kebaikan pada dirinya sendiri. Ya Allah, pada Al-Quran mengatakan, "Ma asabakum min hasanatin faminallah." Apa yang berlaku pada diri kamu daripada perlakuan baik itu adalah anugerahnya Allah. Itu adalah af'alnya Allah. Ada lagi hasad tadi, al-hasad ya'kulul hasanat. Hasad itu memakan akan amal kebaikan. Kama ta'kulun narul hataba, sebagaimana api memakan kayu nang kering. Kayu gunung, kayu karing itu tuyukannya, tapi ada api, habis dibakarnya. Amal orang sing banyakan, tapi pahirian. Pahirian. Maka habis amal sidin. Ini nampak ibadat tuh lagi, ada ibadat. Waspadai kita semua barataan lah. Mudahan penyakit-penyakit yang berbahaya ini jangan ada di hati kita. Nah, mudahan hilangan. Tapi disebut oleh Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin lah, penyakit dari 10 penyakit nang berbahaya itu di batin manusia, ujar sidin, nang paling kuat bersemayam adalah penyakit bakhil. Itu paling kuat. Paling kuat bersemayam di batin manusia adalah penyakit bakhil. Ingkin, pamalar, pangasit. Maka dalam hal kenyataan lah, kalau urang tuh hakun bersedekah, mencari duit nang hanyar nang buruk lah. Ingin mencari duit nang taburuk. Beilanja di warung gin mencari nang taburuk kalau duitnya. Jadi mafhumnya tuh supaya kita kalau beimpaq tuh cari duit nang hanyar, nang kita miliki pang, nang kita miliki. Itu lebih tinggi nilainya di sisi Allah karena kita di situ kawa malawani hawa nafsu. Nah, karena pasti nafsu tuh sayang nang hanyar itu. Quran sudah mengatakan, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Lan, ujar ulama Sibawaihi, ulama nahu, tufidud dawam. Manfaat, jar kita, menurut manfaatnya itu adalah faedahnya untuk selama-lamanya. Jadi selamanya, ujar Allah Ta'ala, engkau atau kamu tidak mencapai derajat yang mulia sehingga kamu mampu memberikan sebagian hartamu yang kamu sayangi. Jadi nang paling disayangi sampai nang diberiakan. Tapalambang beda kalau nafsu. Nah. Supaya napa tadi? Supaya kita jangan batuhan nafsu. Ampik jar Quran, yumpak alai. Berikan pasti kuberi lagi. Begitu konsepnya. Ujar nafsu diberiakan di sifat nafsu ini aja kita siap menerima pemberian orang, tapi kada siap untuk memberikan. Nah, di sini kita tahu masihkah kita batuhan nafsu atau batuhan Allah Ta'ala tadi. Maka Quran sudah mengatakan selamanya kamu tidak akan mencapai derajat mulia jar Allah Ta'ala apabila kamu tidak mampu menafkahkan, menginfakkan sesuatu nang kamu sayangi. Sesuatu nang paling disayangi kita tadi. Mudahan kawa tu lah. Ini bahanu kita dasar sayang di pang. Maimpakan handak basidakah, bahadiah baju awan urang nang miskin. Buka di lamari, tabuka nang hanyar tukaran. Oh, sayang. Ada nang sabuting ini bagus warnanya, Bah ai. Bagus warnanya. Sayang jua. Ada bukan satu lagi, nyaman di awak. Sayang jua. Nah. Tahu mana? Nah, ini saya nyaman dipakai, ada ini warnanya langkar, ada nang sabuting lagi hanyar ditukar. Dipakai lagi lah nang buruk. Saungin kada tasurung lagi memakai. Itu kada masuk lantan alur tadi, kada kawa mana tadi. Maka nang dibedakan tadi, nang disayangi ujar Quran tadi. Nang disayangi. Ini dan kita ditolongi Allah Ta'ala. Ya, sehingga situ ada nang betakon. Jam 3.39. Boleh, silakan. Masalah inkin. Cuma ada rencana hendak menyator. Inggih, inggih. Jadi kayaknya kan mana? Berarti orangnya jadi inkin. Inggih. Kayak apa tuh? Ada niat, ada bahaji. Itu kewajiban andih pian tadi. Namanya bakal manyator, menyempurnakan. Ada apa itu menyimpani sambil disimpani. Tapi terpaksa beepik umumnya kayak itu Allah. Mungkin ada masuk ada kah? Amun itu nang sebuah keparduan, kada ingkin. Nang keparduan kada kawa. Heeh, nang ingkin tadi, ya memang ada haja lebihannya, cuma kada hendak diberikan. Ada haja lebihannya tuh. Ada itu kan mun pas-pasan kalau ni pian tadi, pas-pasan untuk saturan bedanya. Nah, sempurnakan saturan dulu. Dan wahini pian lah untuk pian tahu bersama, pian jangan takut dengan tulak haji itu kapan. Inya sebenarnya itu sesuai dengan tulisan nang panggilan di Lauhil Mahfuz. Jadi catatan manusia kada mesti, kada pasti terjadi itu. Soalnya pada waktu yang kemarin itu ada saturan nang hanyar tapi tatulak. Nah, jadi memang menyisir catatan nang di sisi Allah Ta'ala jua, nah iya. Nya kena beberapa orang nang kada kawa melunasi pelunasan. Lalu ya kayak tadi tawarakannya oleh Kementerian Haji, tawarakannya siapa nang kawa melunasi walaupun hanyar saturannya tulak. Hah? Inggih. Urusannya di Lauhil Mahfuz tuh sudah. Bos sidin ni tahun sekian-sekian. Jadi kita iman tuh gimana Allah Ta'ala, jangan takutan awan nang catatan itu. Oh, pada yang menyatur aku jar sidin sawat mati kada tatulak jar. Satur ha, ya urusan tulak tuh di sisi Allah Ta'ala. Sudah terdahulu kiawan Nabi Ibrahim tuh. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Hai Ibrahim, jar Allah Ta'ala, أذن في الناس. Umumkan, jar kita tuh lah, kiawi bagi kita manusia berhaji ke Baitullah. Pasti jar Allah kena datangan dari segala penjuru dunia. Ya, ya. Di jalan, berjalan. Dan lain sebagainya kedatangannya tadi. Ada nang bapasawat, ada nang bajalan batis, ada nang bakuda, ada nang bamotor dan lain sebagainya tadi. Pasti datangan ujar Allah Ta'ala. Ujar Nabi Ibrahim, ulun suara kada nyaring kayapa? Ujar Allah Ta'ala, ikam mangiau, aku menyampaiakan. Naik saja di Jabal Kubis. Lalu dikiau sidin. Siapa nang manyahut, ujar, tulak. Nah, ada nang dua kali manyahut, dua kali, ada nang tiga kali, tulak. Itu tergantung sahutannya pada kita masih di alam ruh. Ada nang sahut tarus. Dah kaya itu, itu tuh udah konsepnya. Cuma umbah tuntung, jar umbah tuntung Nabi Ibrahim mangiau ni, iblis umpat jua bakiau. Ini sini, ujar iblis, aku kada handak kalah, aku kiaui jua nih. Eh, ujar iblis, eh, mana saya berada sini? Supaya ikam dipanggil Tuan Haji. Macam-macam. Iya, dah. Anu niat-niat nang kaduniaan tuh itu. Anu. Nah, jadi jangan tak khawatir masalah itu. Nah, jadi kalau mau pas-pasan kada apa, jadi nang lebihan, nah, kawa haja dibadiakan. Gincu. Gincu itu ada nang malapik, nang licin itu. Biar bilanya gincu itu anu lincar banyu tuh malapik tuh. Ada kalau gincu napa dahulu ngarannya dahulu Mirabilla, Isabella itu nah. Nah, tahan di bibirnya, tahayut tuh balukuk lalakian nih. Kada apa-apa, kada berikit sini, nya berikit di sini udah. Jangan lain, kalinya kada apa-apa sini, nya berikit di bibirnya. Nah, itu mun kada dilingkah lo. Nah, iya. Ini nama canggih katuju jua jar Pak Haji. Ah, itu udah jawabannya. Silakan pian dapat jawab. Nggih. Kita ini ada bisi anak tiri. Nggih. Lalu anak tiri ini lalakian. Jadi ini begini. Bininya tuh kayak apa tidak, nikah tidak apa-apa. Salaman kada kah menurut hukum itu? Itu ngarannya minantu tiri ya kalau minantu tiri. Bon. Ulangi. Anak kita bisi anak tiri. Bininya kada kayak apa pun lawan kita tuh boleh salaman tuh. Gimana anunya tuh? Itu rasanya lah. Cuma kita buka hal kita lah. Ya, ulun kada wani bahas lah, kada wani. Enak buka aja lah. Itu kayak secara zahir dulu itu kada muhrim mang itu. Kada muhrim mang. Nggih. Anak tiri kan kawin awan anak tiri kan kada boleh lah. Mun udah sarak. Pon. Iya, anak tiri bujur deh. Kan umanya. Kada boleh kawin, mun anak tiri itu kada boleh dikawini, mun anu tuh kada dikawini anak tiri itu. Inya udah dukhul anu umanya. Heeh, udah dukhul, mun belum dukhul anu umanya kada apa-apa. Heeh, bawa aja, inggih. Heeh. Cuma masalah bersalaman itu apakah batal wudu nah atau kada? Nah, tu ulun belum asalnya nah belum tahu kada. Jadi minta maaf kaina ulun jawabannya tak. Inggih. Kebalikannya, kita ini kan istilahnya bebini hanyar. Iya. Ada bisi minantu. Jadi laki Anak kita tuh kayak apa lawan bini kita nang hanyar nih hukumnya? Kan sama aja tuh ya kalo. Sama tuh bebalikannya tuh. Lawan bini pian ya kalo. Jadi anu kaina hulu jawabannya, nggih. Karena ini hukum, bila salah menjawab kaina berbahaya. Karena ini masalah hukum ini. Kaina dicariakan dulu jawabannya, insya Allah. Nggih. Kada wani ulun behepal menjawabakan tuh sesuai pesan almarhum Abah bahari. Jangan sampai behepal menjawab hukum dari emang kada ada hitam putihnya oleh. Lalu ada anak dangsanak itu nah, kita belum kawin, dia kawin masih ada urangnya, nang ini masih ada tetangga mengawini. Dangsanaknya. Dangsanaknya. Itu. Kemanakannya kalo? Kemanakan bini. Kemanakan bini. Kemanakan bini itu kada boleh dikawini. Ba'da salaf jar, kalau berada di kecuali sudah sarak atau sudah mati. Amun mati pun itu harus beiddah. Nah, itu nah lakian nang beiddah itu. Handak mengawini kamanakan, kamanakan bini nih, atau ading bini, beiddah tuh munnya mati inya. Bini pian mati misalnya, adalah handak mengawini ading bini nih, atau kamanakan bini, beiddah dulu 4 bulan 10 hari. Beiddah tuh. Itu lalakian nang beiddah tuh. Lakian beiddah. Kada bibinian beiddah, lakiannya beiddah tuh. Nggih. Nya handak mengawini nang sedarah wan inya. Handak menambahi. Nang kalima ah. Talak kalo. Beiddah jua tuh. Kada boleh tahubung kena. Tahu. Wa an tajma'u baina ukhtain, ya lah, dan bahwa jangan menghubungkan dua saudara atau dua keponakan itu kada boleh dihubungkan. Cuman ngaran aja kita wayahini itu adhem nang itu. Nggih. Ini apakah orang nang menikahakannya tu kada betakun kah? Kada betakun kah? Oh iya, silahkan. Kenapa anu zikir 10 tu waktu sembahyang siang kada dibaca? Oh, mantap, padayan pian. Inggih. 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 Itu kebetulan nang kada membaca tu kita. Wiridnya tetap haja. Cuma kita memilih wirid nang randah. Nggih. Nang lakas deh. Padahal di urang tetap haja. Nya kita tuh handak lakas deh bisa kira-kira tuh kada tabiasa. Kita anu haja dah lah, nang istighfar dah. Istighfar nang astagfirullah lil ini tuh. Bilanya asar tuh sebenarnya 70. Coba ya baca 70 bulikan dah kawanan. Bulikan kawanan. Pon. Ah, bulikan lah. Nggih. Kada terbiasa lawas duduk tuh. Nah, padahal bagus banar dibaca zikir 10 tuh teh. Ini bang, handak lakas deh. Handak lakas deh. Lakasi, lakasi aja sih. Lakasi. Banyak lagi keperluan ikam. Padahal itu anu asal wujud zikir 10 itu kan permohonan anu kaduan daripada urang fuqara, ya lah. Ujar urang fuqara Madinah, "Wahai Rasulullah, kami ini kalah banar awan urang-urang sugih." Nah, di mana kalahnya, jar Nabi? Ujarnya, ujar buhan nang urang fuqara nih, kami sembahyang, bubuhan nang sugih sembahyang jua. Kami bazikir, buhannya bazikir jua. Kami baibadat, baibadat jua. Dan kalahnya jar buhannya bersedekah, kami kada nang disedekahkan, jarnya. Kalah. Itu sih kalahnya ujar urang miskin kami ini. Kaya apa? Ujar Nabi, "Alaikum bi zikri al-lazim," ada katanya dengan zikir nang 10 tadi. Ujar Nabi, niscaya kalian menyamai awan urang-urang nang sugih nang dermawan itu tadi. Nah, kecuali mereka melebihi bacaan. Dibaca oleh orang-orang fuqara tadi. Kalinya buhan nang sugih membaca jua. Kalah nang sugih baca jua. Bepadah pulang. Yang ditambahi Nabi zikir anu tu nang tasbih 33, 33. Itu susunan dari Nabi sebenarnya tu, bukan susunan ulama. Kalinya membaca buhan orang miskin tadi, mendengar jua orang sugih membaca jua. Itulah ujar Nabi, "Yakhtassu birahmati man yasha." Allah mengistimewakan dengan rahmatnya akan orang yang dikehendakinya. Kada apa lagi jar Nabi. Itu memang kelebihan orang nang sugih tapi pemurah. Nah, amun sugih pamalar, nah itu musuh Allah Ta'ala. Sugih tapi pemurah tadi. Maka dalam kenyataan pian napa haja bila ada nang tahan ini maju dan ada nang sugih pemurahan ni hebat tuh tim jaga tu tumbuh tuh keagamaan di tempat itu. Urunan kah asa adanya nang sugih nang talang dadanya tahan urunan tuh. Jar nang sugih kada perlu berkumpulan, saban malam, saban minggu aku haja jamin makanannya. Nah, tanang buhan masyarakat kekawanan, tanang udah. Mun nang manarik beganti, ada doh aku kada kawa manarik. Kaya nang kurang saikung, kurang saikung. Limaan haja lagi urunan. Nah, itu parlu umat Islam ni, parlu umat Islam ni sugih tapi pemurah. Nah, mudahan sugihan barataan tapi pemurah. Jangan pamalar, sugih pemurah. Itu tuh anunya tadi. Qiwamud dunya itu termasuk qiwamud dunya, tihangnya dunia. Jadi, sugihnya urang nang pemurah, alimnya urang nang beilmu, dan apalagi pejabat nang adil, ya lah, dan doa urang fuqara. Empat qiwamud dunya ini empat. Tihangnya dunia ini empat. Urang nang sugih pemurah, urang nang alim nang paamalakan awan ilmunya, kemudian urang nang pejabat nang adil dengan rakyatnya, kemudian urang doa urang-urang fuqara, itu tegaknya dunia. Apa itu rapat mulut. Pan. Jadi masih menyahut, aku beres ya, ujar. Itu Kada apa-apa. Itu termasuk fastabiqul khairat. Ujukan di hati. Ada. Ada. Nah, itu nang disuruh oleh Nabi itu. Suruh oleh Nabi itu jangan besunyian beredaan. Kada ada menyahutnya ujar ini, nah kada jadi kita mula dan kada menyahutnya. Iya. Ujar nang miskin, aku tenaganya. Nah, ya kalo. Nya ampat nang kita disuruh tu, ampat manusia kalo. Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi. Wa man kana lahu jahun falyatasaddaq bijahihi. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi. Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmihi. Asal empat kada boleh bersatu pian, hebat. Nang ada duitnya, duitnya jangan mahadang, genap cukup ah, udah, udah, ujar. Cukup pang, ujar, aku kada usah jar, cukup udah, alhamdulillah. Itu dasar kada hendak menyumbang jua. Siapa ada duitnya, duitnya. Siapa ada ilmunya, ilmunya. Siapa ada, apa lagi? Tanaganya, tanaganya. Siapa ada pangkat, pangkat gunakan untuk umat. Ini semua gunakan untuk umat. Mun sudah ampih menjabat, kawalah kada masin lagi. Urang tu pejabat pian bila walaupun beucap sedikit haja masin. Buktinya, buktinya bahari Tuan Guru almarhum Guru Badaruddin atau Guru Ibad itu. Sidin itu selain pimpinan pondok pesantren, sidin juga anggota DPR pusat. Waktu sidin ceramah masalah Isra Mi'raj, ulun hadir saat itu. Jadi ulun membaca tadi. Dan gubernur hadir saat itu. Waktu itu, jadi kita lidah sidin, saucapan aja. Ujar sidin, "Pak Gubernur yang terhormat, ini sekolahan kami perlu penyiringan di pinggir sungai. Ini supaya jangan rumbih nih, nah. Nah, ini memerlukan ulih nang panjang 16 meter, ujar no insinyurnya nih. Bila pian talihat di jalan ada ulin nang 16 meter, tolong sipakakan ka Darussalam," itu haja ucapan sidin tuh. "Tolong sipakakan ka Darussalam," jar, kada bawa proposal. Tapi nang menjabat, nang anu nih, anggota DPR pusat nang mengucap, "Tolong sipakakan ka Darussalam," jar sidin. Isuk datangan pian, tolong panjang, 16 meter ulinnya. Itu kalau jabatan jadi pangkat tuh, gunakan pangkat tuh mumpung ada di tangan kita. Mun sudah habis, kada lagi baucap, kada ada di dalam. Anu ucap kaya itu aja, dan tolong sipakakan di sini ka Darussalam. Gitu aja. Kada perlu nang mohon ini, ini kan. Tapi nang baucap pejabat. Jadi siapa ada pangkat, gunakan pangkatnya untuk agama. Adalah siapa ada duit, gunakan duitnya untuk agama, untuk menyenangkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasti Nabi membalas kegembiraan itu bila menyenangkan hati Nabi itu. Siapa nang ada beisi ilmu, gunakan ilmunya untuk menyelamatkan umat. Hah? Siapa nang beisi tanaga, tenaganya gunakan. Duitnya kadada, kita tenaganya. Gunakan tenaga kita. Napa nang bisa kita lakukan dengan tenaga kita? Jangan kada umpat sebuting-buting. Itu guru tuha bari sarik banar sidin, kada umpat sebuting-buting tadi. Umpat makan haja, jar sidin. Datang pandudian. Bulik pendahuluan sidin pulang. Nah, itu mudah-mudahan barataan kita ditulungi Allah Ta'ala. Adalah mudahan kawa menggunakan itu tadi. Dan Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran dan saudara kita, kaum muslimin muslimat, barataan mudahan panjang umur, sehat badan, rezeki yang halal, mudah segala urusan dan kabul segalanya. Sesudah asar kita ingat tadi mailangi saudara kita nang garing di Kapuh tadi lah. Mudahan barataan mudahan selamat dunia, selamat akhirat, kabul hajat barataan, di sini takumpul sampai ke surga tetap berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta para aulia Allah Ta'ala. Amin, amin, ya Allah, ya Rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa kulli ma nawa bihi salafuna salihun ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Siratal mustaqim, siratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana hadina ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na ma 'allamtana. Allahumma anfa'na ma 'allamtana. علمنا ينفعنا، زدنا علما نافعا. اللهم استر عيوبنا، اللهم استر عيوبنا، عيوب معلمينا عنا، ولا تذهب من بركات علومهم عنا يا كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.